Dzień dobry, szczęść Boże. Godzina 4. Teraz zaczynam się no już jestem przygotowany, ale trzeba się po prostu jeszcze coś zjeść. Na wpół do 6 mam taksy zamówione. I lecam dzisiaj z Frankfurtu do Madrytu Flugzeugiem, Fligrem. No tam na miejscu, później po Madrycie trochę połazić, trochę i 18:30 mam cud z tam jakiegoś z Panhowu, z Madrytu do Leonu. W Leonie o 21:00 na miejscu. Tam będzie też jakiś taksy będzie. No i nocleg. Miejmy nadzieję, że wszystko klapnie. Tam będzie też kółko do odebrania. Jakaś paczka z tym takim listą, żeby jakaś templedować. No i tak to właśnie ma jakoś lecieć. Także z dużym spokojem i jedziemy. Nie będziemy się niczym przejmować. I z Panem Bogiem, cześć.